Kuru ke? Hello guys, welcome to my YouTube channel. Ke, channel amen ke? Hello, neli channel kelang atum an aphanta adap keme kardom pajirlo, kardom. Ako nanglitum aphan puthot pini isi a-vlogs nangvanpi thuji, a-vlogs abang ke labang ke self help group meeting a-vlogs nangvanpiji. Lasi non kebar pulo adap jo, jopi atum aphan kachinghon la. Tangte a-vlogs abang le nanglangdun bom moi dei. Hello. Hello. Ayo, baby school open sini. Hem do do. Pon bo pulo yong. Ketam po. Juice pon pen tang tu. Pon an ke. Ya. Ok kenepji bon jo. Nangve sadi han lo. Osomar atum ok kenep lo. Nangma ahin ta kedam mana? Nangpa ahin ta kedam. Thip kuru. Thip ma hem lo nang. Lunthik. Archo. Bor-im. Bor-im, lano. Oi. Aklar. Nangke kopi a-channel ha kuru ke? Hello guys, welcome to my YouTube channel. Ke, channel amen ke? Hala ke, oso channel ta hoi ho. Longji ke ma? Kejui lo jo ho. Kuru ta ho. Kuru long dudun da. Jo. Nangve Rongker sadi han lo. Ok kenep lo. Rat apukhuri. Chepan dopik le. Anta, Aklar. Koson ha, Pokso channel pa nang ke. Hello. Hello guys, Pokso channel pa nang pu ke. Hello guys, welcome to my YouTube channel. Pokso channel pa laki yo. Ok kiri dun pen non, ok kiri langdun pen non ke hem chedampo, hem chedam bomlo jo. Non abang ke hem nangchele-et lo, lapen anta chuthu-et an lo. Pini a-vlogs ke la-an si kangtonlo, komat puthot chetong thulonang. Lapen neli channel along si nanglitum kehumri milang pulote subscribe tha, like, comment, share tha. Kanghon pen kangjinso pen neli channel ta nang support dun tha kadokave atum anta. To tangte pini a-vlogs ke la-an si kangtonlo, ke tata, bye bye.